Shalom Mamanginang Hora, selamat hari Minggu. Pajupang Musisa di programon di Parpunguata di Minggu tanggal 6 April 2025, Minggu Judika, nomor lapatan, Luluhon Ma'au Ali Jehovah. Jamitata di Mingguon, Ibu at Evangelium Lukas, Bidu Papituhon, Mamuka Sina ayat 40 sada, sahat tu ayat 50. Topik Minggu, Nunga Sesa Akadosami, atau dosamu telah diampuni. Turpuni Jamita Buita Jaha di kolom deskripsi soal nama penjelasan di khotbah. Nah parjolo tadi dan madison adong halap parise si boto surat nama ngajak Yesus marsoal manang marsialusan taringo tu patit ni si Musa. Adong do sa halap parise nama arguar si Simon di terputon diotangiba nama Yesus asaro tu bagas di jabuna lau mangan. Jadi nian hurang ulido sakak ni si Simonon lau manamue Yesus di jabuna. Halap parision terkenal don songon sahalak si boto surat ahli kitab suci. Sementara Yesus si sahalak rabi atau guru keagamaan. Maksud si Simon pemangotang Yesus tu jabuna naing marsialusa dona sida taring tu patit ni si Musa. Simon hendak berdiskusi atau berdebat dengan Yesus mengenai hukum Taurat. Baru Roma salak boru-boru salak perempuan masuk tu bagas ni jabui mabuan minyak urapan atau minyak khusus. Salak perempuan na perdosa doa molo inaton. Jadi tari ilu may ba ana manopot Yesus jala laos dibaen ma ilunay manonui pak ni Yesus jala ubuna dibaen lao paharikon pak ni Yesus si dungi diurapi ba nama muse pak ni Yesus merhiti minyak khusus naking baru diurapi ma muse si manjujung ni Yesus si dohok minyak na ibon nai minyak khusus si. Jadi busi sawan masih Simon marinda kana masai alana ibana salah mangalapati akan nama sana diberang ibanai. Jadi arang dosa dah hasomalan di halak Yahudi molo dimiyahi manang diurapi si manjung ni sahalak na lapa sahaton tohonan doi na lalu ditabal hodon dan sida gabi raja jala nama ban minyakon nama ngurapion ikon halak panurirang do harus seorang nabi yang mengurapi seorang yang dipilih untuk menjadi seorang raja dang boy halak na biasa apalagi halak perdosa. Jadi on mabikas na makana muru halak parisei ala dibarengi ba na parponon dimiyahi ba na pani Yesus. Nah parjolo dang tupat bahenon minyak na khususi tu si manjujung do. Ini akan dianggap oleh beberapa orang sebagai suatu penghinaan membuang-buang minyak yang bagus, minyak urapan dengan membasuhkannya ke kaki. Ya, nah pada di masa ni halak Yahudi, para puan ima kelompok kaum kasta kedua. Jadi dang dilos para puan makatai di tengah-tengah torop, apalagi sampai mamiahi si manjujung sahalak rabi. Orang yang cukup dihormati di komunitas orang Yahudi, seorang rabi malah disentuh oleh perempuan kaum kasta kedua tak bamusi parponon susuman nabu itu dilapati pak bainan di parponon songon penghinaan tu sahalak rabi ala jolma perdosa mangurapi jolma pertuhan manang napasun di bata. Ini kan sudah kelewatan. Nah tapi masalahnya di sini adong dosa dan muse hasomalan na paduahon ima di masa-masa ada orang so pasca dipilih masa ada biru-biru nalau sisiaton di hari pasca. Biasanya ini diambil dari kota Bethlehem. Alana di Bethlehem terkenal doa biru-birui akan ias akan uli akan dengan jala gumuk-gumuk. Nah sejak dia dibeli domba ini setelah dia dibeli sampai ke hari pasca dia akan dibedakan dari kaumnya. Jadi disipan ma biru-birun. Jadi asa unang hona hutu, asa unang hona lalat manang ka serangga dimiyahi ma pakna, dimiyahi masih majujungna. Jadi ini untuk melindungi domba ini supaya dia tetap sehat sampai hari Paskah tiba, sampai dia mau dipotong nanti, sampai mau dikorbankan ke Tuhan di hari Paskah. Jadi minyakon untuk melindungi domba ini dari serangan hama-hama ini. Ima lapatan ni minyaki sasitongna karena perempuan ini tahu bahwa Yesus ini adalah domba Paskah yang akan dikorbankan untuk keselamatan banyak orang, untuk penghapusan dosa banyak orang. Jadi dang nala mangurapi Yesus sebagai salah raja ibana. Nah mangurapi Yesus ibana di si ala di boto ibana takas Yesus ini akan dikorbankan dan Yesus juga tahu itu apa yang maksud dari pengurapan minyak yang diberikan oleh perempuan ini. Jadi maksud perempuan itu mengurapi kaki Yesus dengan minyak urapan bukan karena dia menganggap Yesus sebagai raja atau semacamnya, tetapi karena perempuan itu tahu Yesus adalah domba Paskah yang akan dikorbankan untuk penghapusan dosa seluruh manusia. Nah, di Yesus mahala parision saya busi saon, jadi bot ibana maahna ni rohana, ibot ibana doa hana mabani ibana khawatir atau cemas. Jadi di ban Yesus mah turi-turian mengalusi ganggu di rohani halak parision. Ini terjemahan bebasnya. Adong madua halak na marutang tu rentenir. Nasa halak marutang 500 rupiah, nasa halak naik marutang 50 rupiah. Aladang sanggup benasida membayar utang nyon, gawe di sesa na parhepengima utang ni halakon diputihkan atau dianggap lunas sama orang yang punya utang, yang punya
uangnya. Jadi ise do dia di antara na dua on na dapotan pasu-pasu nobel ke sina duai ina Jesus. Tor dia lu siala parisei mak na utang na nobel ga ina bana. Tohoro na dok mi ina Jesus mamangalusi. Jadi amang inang dosa itu adalah hutang. Itulah sebabnya ada istilah penebusan dosa. Ai utang no dosai, jelas si bayar doi. Nah, sebab sama seperti hutang, dosa juga harus dibayar sampai lunas. Molo maru utang masa sahalak, so malo dijalo barang sebagai jaminan. Jala barangon mano ditobus ditiki manggar hutang. Jadi dang hutang na ditobus, ale barang na gabi jaminan itu na ditobus. So ngani manang hita jolma, hita ro na ditobus, ala na hita ro dosa. Dosa itu dibayarkan dengan darah, tapi kita ditebus dari ikatan dosa itu sendiri. Dosa dibayar dan manusianya ditebus. 1 Petrus 1 ayat 18 sampai 19 dikatakan begini. Sebab kamu tahu bahwa kamu telah ditebus dari cara hidupmu yang sia-sia, bukan dengan perak atau emas, tetapi dengan darah yang mahal, yaitu darah Kristus yang sama seperti darah domba yang tidak bernoda dan tidak bercacat. Nah, namang hiu musi urut ni turi-turiane di dok Yesus musi tu sisi mono songron. Roa tu jabumon dangarong dilihako pang tuau pamurini patu. Ala ida mana parponon. Ilu-ilu na do di bayan ibana mamuri patu. Jala ubu na di bayan lau mangapusi patui. Baru dapat dua hon dang di mahoau. Ala berang parponon. Ola ni dung bongot di bana tuson dang masoh di bana manguma patu. Dia tidak henti-hentinya menciumi kakiku. Napa tolon dang di miahiho ulukku. Ala ida ma anggo ibana. Di miahibana do patu dot minyak na khusus di bana. Nang dohonon Jesus di son, ulau na denggando mulo diot tang ibana Jesus mangan di jabuna. Ala caranya halak parisei mano mui Jesus, boy dohonon dang apala bulus, jeladang tulus rohana lau menjakut Jesus songon salak rabi. Orang Parisi itu kurang menghargai posisi Jesus sebagai seorang rabi. Niatnya sudah tidak baik. Nah, napa doon jala taida madison, masai maul do halak nama jakon halak perdosa tua ke jabuna. Songon si Simonon na busisaon mangida parupon pardosai masuk tu bagas jabuna maradu di do ibana ma di bagas rohana molo na tuturo panung rirang bayon mandok Yesus pasti ro tadaun na paruponon nama jami ibanon parponon na susuman doi seolah-olah seperti ada pandangan yang mengatakan dang suman sahala panurirang atau nabi atau rabi bergaul marlang manang mardongan do tak kalah perdosa. Nah, on mana mabayan jolmai salah lingon dang arong ibarna jolmai dia do pani debata. Sude do sarupa hita dia do pani debata. Sarupa pardosa do hita sude jaladang arong jol mana sanggup manobus dosa dan sendiri mari hita pabayaran di mana. Anggo soalani holong ni rohani debata mana sa dosa ta dang nalok sa dosa tai. Jala hasisani dosa dang dipasahat tu halak na merasa lebih layak. Gari ada tu kahalak na olu patoro diri na jalan na manol soli dosa na do hasisani dipasahat. Tidak ada satupun perbuatan baik di dunia ini yang bisa membuat kita menjadi layak dan dibenarkan di hadapan Tuhan. Hanya orang yang mau mengakui dosanya dan merendahkan dirinya di hadapan Tuhan untuk memohon pengampunan dosa, dialah yang layak memperoleh karunia penghapusan dosa. Dilo Jesus matu paraponi nunga sesabe akadosa minna. Jala tatakas mabuita ida dison na porsia do paraponi na boy do jala na olo do Jesus manesa dosana. Ubayan roy bana manobatu ado panna. Ha porsian miro na poluako ni na Jesus mamuse. Jadi marasing do tu si Simon halapan say ibana sa halapan le sebelum ibana orang yang merasa dirinya benar dan orang yang munafik. So dia do bahinon di debata manesa dosana ibana pedang merasa na berdosa. Pengampunan dosa hanya diberikan kepada mereka yang sadar dan tahu bahwa ia berdosa. Kalau Anda tidak merasa berdosa, maka bagaimana Anda mau diampuni? Nasi pasahaton di jamiton adong tolu na parjolo umar garo di dibata haserepon ni diri maribakon habisuhon. Tuhan lebih menghargai kerendahan diri daripada kecerdasan dan kepandaian seseorang. Arong dua halak na marju pangi Yesus dison. Na parjolo si Simon halak parise halak na pistar jalamalo alani hapistaran na gabe gejang madirina. Dianggap ibana do ibana sa halak na terpelajar, terhormat, jalan na so pantas bergaul manang mardongan to kahalak perdosa manam kaum marginal. Na paduan arong parapon perdosa na patoro dirina di jono dibata. Halak pardosa na mana dirina jala patuduhon ha uduhon ni bana dot hagalon ni bana dia dopan di Yesus. Takas do di Yesuson halak na patibo dirina patoron na dosugot. Jala halak na patoro dirina ido na patibon na sugot. Mari kita menjadi orang yang terus haus akan pengajaran dan bimbingan dari Tuhan. Unang masoti tamartangiang majalo pangurupian dohot panugun-ugun sian debata. Tung naung songo dia pedenggan di pangulota. Jangan pernah merasa bahwa kita bisa menghadapi semua ya dengan kekuatan kita sendiri. Tok-tok mahita patoro dirita dia do pani debata asa ibana mampargoge hita ni dalam mulus sa ngoluanon. Na paduahon ha porsiat taido na palo kita.
Adon do pangato sion di hita saudarion, taring otu hukum tabur tuai. Aha nata tanom ido nata putik haduan marsogot. Jala dang adong nabuni sian pamerang di bata. Songon guarni minggu tasadiron minggu judika. Namar lapatan luluhon mau ali Jehovah. Berilah kepadaku keadilan ya Allah inna. Jolma natoho marha porsiaon tari doi sian pambayanan na dihangolon siapari. Parbui ni haporsiaon do anggo pambayanan na dengan. Tapi ada juga perbuatan baik yang hanya adalah topeng. Songon halap parisiam mak. Nangi patudo ni bana bahwasanya dia sangat menghormati para rabi, akapar halado, akapar hubas di baksi jora di bata. Ale Yesus di boto ibana do sasitongna motif ni si Simonon manggore bana susi. Nah, napatuluhon gabi jolma parholong mahita. Dang di halamon debata gijang ni diri. Ale seret miroha do ni halamon debata. Songon hatan ni Bunda Teresa. Didok sonon saleleng na mangolu hita ikon bahenot tama marlas ni roha sude jolma na rotu hita. Dang iko sian pambahenan na balga sian pambahenan na memetbe boy do tabaen patimbulhon las ni roha. Molo saya tahu somi do dongata dang adong be partikiat tu hita laho patuduhon horong ni rohata. Ini bana 1 Yohanes 4 ayat 7 mengatakan marsi haholongan mahita ay sian debata do haholongan ni. Jala garup na marholong ni roha, ima naung tubuh sian debata, jala ditanda do debata. Marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. Amin.